Мега халас улугар эдер предприниматель табаголохтого Роман Герасимов түйт илин энерне электриттен үйтү тутан саңар бит субботугар үрүң ас арас көрүңүн күннета тыга таарар. Сибеге продукциятынан улуу солохтохтонере булбакка жокускай кура жонун сергетин эмне качыр. Биги улуста корреспондент Гульнара Лукманова салгыр. Эдер предприниматель Роман Герасимов улуус нэхилек жахалтатын өйбілерне нетейне конкурска хапсан инвест заим тәрлтенің 5 миллион сумманы кредит 5 сылғы доғабар түгерценылан бұйыл сайын саңа бұрудаванияларынан қатшынан жоғы соботын үлелетер. Нэхилеккерге бірғылы бүджейіне туғағы тағарар сылтыр улуус жахалтаты өмөнігер көмеліхін қайыстыба тұрғын тұтан үлелел орыр. Күн өрі-өрі балтыра туынна өтіп әрі ботқылан оңыран тағаралы. Үнікі бұламдықта елбе бұл чистай вода онына Тыха Эстебатын Академиятын бұйыл бүтер-бітедер специалист Христина Андреева технологынан келен үлелі сылдар. Месте тегер келбіт үйті бәрбер келен переработкаға ұйтар. Бастан келбіт үйті ұяғынны өт, антон пробалан манны кислотны сүккөрі өт, жирны сүнны плотны сүккөрдірі манны. Тесерегер үлі местетін тағаран қағайыстыбаға білеген ағы сүләхет бар. Бүгінгі кәлпет себеге үйіппет бұл аппараттарда переработканы ағын йогурт, сливки, творог болан аны мағызынларға себеге продукция атыды тақсыға. Жынлар ғыразылалылар, тоқты қалашы, тоқты үйкілді, кәділеті бітірін әлір. Кәді баратын әліктері мейл алыр. Бұ күрдікті сергері әдір жон тағарылақты күлілің қамсан ұрқынтан толлы баққа иннен құты баралылар. Ол да қаста бұлынан Роман Герасимов болар. Бәйті технолог еделіғ болан дойдудығар үйті ғаң орын тағарар көлілің ұлуыз жокускай қората лұқты оқтырын күннеді себеге бір ұдуксетінің қатшы